Haaz nyim nyei waac-beiv. Dongh naaic hnoi Yesu cuotv wuov norm biauv mingh, zueiz jienv wuov koiv-dorn hlen. Mienh camv haic daaih gapv zunv weih jienv ninh. Ninh ziouc bieqc poux nzangv zueiz jienv. Zuangx mienh souv jienv wuov mbienx. Yesu longc waac-beiv njaaux camv nyungc jauv ninh mbuo. Ninh gorngv, Maaih dauh mienh cuotv mingh haaz nyim. Haaz nyei ziangh hoc maaih deix nyim ndortv zuqc jauv, norqc daaih nyanc nzengc mi'aqv. Maaih deix nyim ndortv zuqc la'bieiv-lomc, maiv maaih nie camv nyei dorngx. Nie maiv hoz, nyim ziouc gutc nyaah siepv, nyutc cuotv daaih, pui zuqc ziouc nyaux nzengc mi'aqv, weic zuqc nyim njiec nzungh maiv ndo. Maaih deix nyim ndortv zuqc nqimh lomc. Nqimh hlo daaih mbiorngz jienv aqv. Maaih deix nyim ndortv zuqc ndau-longx, cuotv daaih ziangh duqv gitv. Maaih deix yietc gouv siou duqv 100 gouv, maaih deix siou duqv 60 gouv, maaih deix siou duqv 30 gouv. Haaix dauh maaih m'normh oix zuqc baeng m'normh muangx longx oc.